Atamo ber lwak me Acholi an Okoya Charles dano ma aa ki apar latela me apar ma abedo cina rwot kweri gin ma tye ka timme apar atamo myero agony olo manonok wek dano onge lok pa apar-ni pe ocakke i cawa-ni. Dok miti me cawa bene pe oweko gin eni tye time. Gin ma tye time ene lok pa par ocake wa i 2006 mwaka alip aryo ki abicel ma minista ma loyo lok ogonyo dano ni dano odok i kami matitino wan otinge wadok apar ki gangiwa wabedo i kam apar mwaka alip aryo ki abicel Wanongo lok ma a ki bot UA ni gibino ka neno kor lee wacako nongo lok kenyo nio mwaka alip aryo ki aparacel waneno dul pa gem gibino gubedo i gang kwan cukul ma gilwongo ni apar praimari gibalo cukul balo dec jami me gang kwan weng gibalo. I mwaka alip aryo ki apar wiye aryo gimedo dul pa polic ki mony gimedde gikelo dano pa bor ka lok oa ki bot preciden me dwoko dano cen ma kwo pa Olanya orweny iye i mwaka alip aryo ki apar aryo enoni ma obedo to malit. Wabedo kenyo wadok wabedo i gangiwa wao i mwaka alip aryo ki apar wiye abicel tutwalle aparangwen gamente me Adjumani obino ni gimito yabo wang boundary kare ma gio joni gucako keto wang boundary tektek ma warwenyo iye dano maromo abiro. Ki omegiwa aryo ma cinggi ngun i lok me gine tear gas onguno cinggi i mwaka alip aryo ki aparabic jo obino guketo boundary I a kenyo nio i mwaka alip aryo ki aparabiro lok olokke odoko lok pa madi gicako lwaro dano ki atero ma makato ducu gicako tic ki atero ma gicelo onek onek Jocep ki dog juka gicelo wa i to. Nia kenyo girwenyo dano wa aryo ma lwak ocito ka yenyogi gingolo wi dano eno mwaka alip aryo ki aparabiro enoni gineko dano aparaboro i lum ki atero co kwo dong ocako medde kenyo ma dong wan acako winyo ni madi eni tye ka timo gin enoni nio tin madi gitye ka bino abina me kwanyo gangi pa dano ducu me apar. I kalacut goro-bi juka jo okwanyo gangi pa dano weng meno gin ma tye ka timme.